Mo nangan olode Priyodarshi Chakma, mui Borlongfer Tripura bostittun, POPS Borlongfer, aro jila olode Karbi Anglong, rajyo olode Assam. Ta mui bekkunottun age Sommok Sombuddhore mui bondona gorong. Tar poredi ama sroddheyo Priyopal Bhantere mui bondona janang. Ecche ami olode ei bisoye loinei loi ekkan meeting guritte bocche de. Ami Tripura bostir ontorgoto Garo bosti bosobaskari ami ecche bigoto 40-50 bojor hoite gurinei bortoman porjonto jila Karbi Anglongot, rajyo Assamot madi patta no pei ebong bina hingiri madi patta pai hobor no pei. Se patta hingiri pai, sei hodagani bujibattei amar sroddheyo Priyopal Bhante Borlongfer Mongoldon Chakma adamot aro Langsulet ecche. Hintu amar Chakma jat beyuni no bujun. Sroddheyo Bhante amar Borlongfer ba Langsulettun jenei Hailakandi Baichora adamot somenei amar Chakma jat beyunore bujeye goi. Bujeye goi tara Bhante ades morme dorkhasto ligi gurinei bortoman madi patta pelak, current pelak, pani tanki pelak. Ei somosto panar pore amar adamot Srimoti Bhanupriya Chakma, sroddheyo Bhanter sinakto pelo. Phonot hoda batta oye, ei Bhante sei somosto Hailakandi Chakmagune hingiri pelak, sei hingiri no pelak, bekkani suneye. Sei somosto sunei ami, orthat amar sroddheyo Bhanter dorkhasto guribatte holong. Ei jen amiyo Garo, Riyang, Chakma gune jat, tin jat milinei liginei gelong. 14/9/2020 tarigot paccen dorkhasto lega legi gurinei dak juge padeye. Dorkhasto gorana bidire elode Honorable Chief Minister of Assam, Hill Area Department of Assam, Forest Minister of Assam, Karbi Anglong CEM, aro Deputy Commissioner ADC Karbi Anglong. Tara hudu ami sroddheyo, tara hoda ami sroddheyo Bhanter ades morme ami dak juge ligi gurinei dak jugedi padeye. Sei dorkhastogani je ami lega legi guri gurai dak juge padeye, sei dorkhastogani jemon Karbi Anglongot di padenei padeye. Siyani Bhante aro DC office-ot aro council office-ot totto guribatte hoye. Bhante DC office-ot jenei jei dak section-ot hobor guribatte hoye. Ami thik ama adamottun tinjon jenei hobor peyeyoi. Ami amar dorkhastogani dak section-ot receive oyei ebong kina thak dak section-ot receive-uniyo section-ot padeyei gurinei hobor peyei. Te ekkunu ami dak section-ot jenei je, receive section-ot jenei je ami iyen peyei, ama receive, ikko receive copy nigili annei. Siyot olode dak number 16164, date of receive 17/09/2020. Made of receive by hand. Letter number with date, nil date 14/09/2020. Received from Suborna Marak and others. Subject, application for allotment of forest under the provision of land policy formed by the Government of Assam and Schedule Dealers Recognition of Forest Right Act 2006, Forward Branch Revenue Branch forward on 1709. Any fixed date of reply. Tar poredi PS Johari, Revenue forward on PS Johari. Te ikkunu ami sini peyeyoi, pei pui ami ikkunu aro council office-ot jebong, council office-ot amar sini no peyeyoi ai. Te ami aro ei sapta bidire jebong, totto talabi guribongoi. Te senotte ami ama jat bheiunore dakke, ami hudukko age Chakma, Garo, sigunore dagi dugoi ami ekkan meeting gurilong. Te ami jemon Hailakandi dokkene guri ami sob somoi ekkan pore ekkan iye guri, dorkhasto guri guri pei para. Te jemon tara balokkani jinis peyon. Te ami ebo sidikke ei gurir, tara loge loge dorkhasto gurir. Te ami mui iyene onurot janange, ama jat bheiun, Chakma ok, Riyang ok, tribal jidukko agon, tara edi ama dokke guri gottak, bujidak, mane dole thedak. Ei bhante jemon amar hi hoide pot degeder, se pottanot ami jedong. Ami 40-50 bojor hoite edikke guri agi. Aro next generation-ot ami edikke mane ittun bej harap guri thebong ai mone gorong. Te ekko bhante jodi se hodani hoi hai, ta hodani no sunile ami future-ot aro andarot thebong. Ama je madi bari ini age bekkune hari lobak. Igun idu jemon Karbi uni agon, tar poredi tara sob somoi amare dabe dibar san. Te ami ikkunu sen bhantettun sunne madi patta hingiri gore, hingiri pai. Te bhante ades mote ami ei application ani padeye gurir. Ta hoda mote ami ikkunu solir. Jemon sange ama adamot do Tripura bosti do school nei. Te ami jodi school-otte ekkan dorkhasto guri, te ama jat bheiun mane tarayo raji agon ama idu school nei gurinei. Te ami siyot school guri, school-otte ekkan dorkhasto guribong aro. Jemon ami ama gurogun dole dale sikke pan para, dole dale ami sorkarottun facility pei para. Te mo hodagan mui bhantere bondona janei dinei iyot thum gorongor. Hoda olode ami ikkunu Tripurat nahi jiyen hokkanuttun dhuri gotton, 2017. Ha? 2017-ttun dhuri ama Chakma bheiun Tripurat ama Chakma bhasagan official language guribatte tara ama jigun Chakma iye orok agon, sigun tara iye gocchon, recognize gocchon iskulot. Sorkaro idu iye apotti gocchon. Te sen hi oye? Tara onek chesta gocchon hintu noi. Te ama bhante, sroddheyo Priyopal bhanter iye te case gocche High Court-ot, High Court-ot case guri guri te Tripura government-e bole bole ole di peye. Hitte ama Chakma bhasagano siyot Tripurat recognize odo ba iskulot solido ba Chakma mastor odak, ama iyegune Chakma bheiune, jat bheiune Chakma hoda sigi pattak. Te senotte bilinei tara dok gollak, te ama Assamot ami sette hi ama Chakma bhasagano jidukko jat bhei agon, tarayo ama iskulot ami official language guribatte ba iskulot sigebatte. Te ami seno iye onurot janer ama Chakma bheiunore je bekkun puri ejo, bekkune ami ekjug oi, ami ekjug ole bekkune ekota ole se jinissani ami nichchoi ekdin no ole ekdin guri paribong. Tar poredi amar arekkan hoda, ami indi jaro bidire thei thakke ei murottun o murot, ei murottun ei murot, sini jade mane ama Changma jat bheiun ekkan ekkan guri pele don. Obote.